Аԥсны ашколқәа аҵара шықәс ҿыц рҽазыҟарҵоит. Арҵаҩцәа арҵагатә план еиқәдыршәоит, ахәыҷқәа рыдкыларазы акласстә уадақәа еилдыргоит, аҭаацәа рхәыҷқәа еибырҭоит. Есышықәса иҵарны иқәгылоуп зыхә ҳараку арҵага шәҟәқәа раахәара азҵаара. Сынтәа ус еиԥш апроблема ҟалаӡом актәи акласс инаркны абыжьбатәи аҟынӡа иҭоу аҵаҩцәа рзы. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра Урыстәыла ацхыраарала 160 000 рҵага шәҟәы аанахәеит. Сыбрамза аказы ашкол хәыҷқәа ироуеит актәи акласс инаркны быжьбатәи акласс аанӡа ашәҟәқәа зегьы. Уи зыҳәарада ацхыраагӡа дууп ҳәа азыҳаԥхьоит, избан акәзар, Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра еилаҳкаауеит аҭаацәа рзыҳәан ишыуадаҩыз ашәҟәқәа ахарџь рацәаны ишақәдырӡуаз цәыббрамза азыҳәаны, убри аҟнытә ари даара ацхыраагӡа бзиахап ҳәа ҳахәаԥшуеит. Иара убасгьы ҳазыԥшуп аҩбатәи аетап цәыббрамза алагамҭазы аиҳабыратә классқәа, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рзыҳәан иаҳзаауеит ашәҟәқәа, уигьы хәыда-ԥсада араионқәа зегьы ашколқәа ирыҭахоит. Иахьатәи аамҭа азыҳәан иаҳҳәар ауеит, актәи инаркны абыжьбатәи аклассқәа зегьы рҟынӡа 90% инеиҳаны ашәҟәқәа рыла еиқәыршәоуп ҳәа. Иаанхаз 10%-гьы ҩышықәса, хышықәса ирылагӡаны ари апроект иацҵахоит ашәҟәқәа ашколқәа рбиблиотекатә фондқәа ахарҭәаара азыҳәаны. Иара убас ахԥатәи аетап ҟалараны иҟоуп, аабатәи, ажәбатәи аклассқәа рзыҳәан уигьы иаарласны ахԥатәи аетапны иаҳзаауеит. Ҳгәыӷуеит убри алагьы нас, еиҭахгьы иазгәасҭоит, ашәҟәқәа разымхара азҵаара аркхоит ҳәа. Ашәҟәҭыжьырҭа Просвещение аан иҭыжьуп, Урыстәылатәи астандартқәа ирықәшәоит, Урыстәыла ирҵо, ашколқәа рҟны ирҵо ашәҟәқәа роуп зегьы. Убри аҟнытә ашәҟәқәа иара арахь раагара аԥхьагьы асиа анаҳашьҭуаз ашәҟәқәа шаҟа ҳҭахыз, иаҳҭахыз, иахьынӡаҳалшоз, араион аҵара аҟәшақәеи иара арҵаҩцәеи ирыҿцәажәан, иарбан авторцәа, авторцәа ахьынӡеиқәшәо еилагәаҭаны, абас зегьы аус адуланы, ари мышктәи ус акәымкәа, аминистр аспециалистцәа џьабаа адбаланы иҟаҵаз асиа еиқәыршәаны убас ишьҭын, избан акәзар, ашәҟәы анҳаулак ахархәара аиурц зегь раԥхьаӡа инаргыланы. Убри аҟнытә ҳгәыӷуеит, анаҩсангьы ари азҵаара иҵегь аус адулахоит. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны аҵараиурҭа ахатә харџь ала еиуеиԥшым аргыларатә усурақәа мҩаԥыргеит. Арҵаҩцәеи аҭаацәеи напеибыҭала ауадақәа ахәыҷқәа рааиразы еиқәдыршәоит. Ԥсшьара мшқәа рнаҩс амза 20 рзыҳәан арҵаҩцәа ҭыҵуеит. Уаанӡа нас аихьӡарақәа ирымаз аихшьалақәа ҟаҵаны 5 минуҭк ҳалацәажәоит, нас ашәҟәқәа рыла ишеиқәыршәо, ирыгу-ирыбзоу, аҵаҩцәа руадақәа рхиашьа, аиҿкаашьа, абри зегьы азгәаҭаны ҳрылсны, нас ҳалагоит ашәҟәқәа рызшара. Ашәҟәқәа хәыда-ԥсада ироуқәоу рацәоуп. Актәи инаркны абыжьбатәи, аабатәи аклассқәа, иагқәоугьы маҷӡам, аха илымоу, ирылҭо ҳбиблиотека аусзуҩы еихшаны ирылҭоит. Уи ԥынкылара амаӡам, есымша аус луеит. Ҳара арҵаҩцәа руада аҟны еиқәҳаршәоит иаҳҭаху аус нагӡатәы ашықәс иалагӡаны иҳамоу ааӡаратә планқәа шьақәҳаргылоит, атематикатә планқәа аихшара ҟаҳҵоит. Аҿкы ачымазара хәыҷык еиҭах иҳалалошәа иаҿуп. Убри аԥырхага ҳнамҭар, аԥырхага ҳазҭо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Хԥаны еихагылоу ҳашкол Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аҟны ицырцыруа иҟарҵеит аремонт. Хыхь-хыхьла акәзаргьы, классқәагьы азхиоуп. Ҳа ҳазхиоуп цәыббрамза, шьапымшыла. Лассы аԥсуа бызшәеи литературеи рзы ашәҟәқәа атәыла араионқәа зегьы рҵара ҟәшақәа ирзыршоит. Аҵара усбарҭа аусзуҩцәа аҵаҩцәа ироуа ашәҟәқәа рхаҭабзиара еиҷаҳаны иныҟәыргаларц, изаамҭанытәны абиблиотекақәа рахь идыргьежьларц аҳәара ҟарҵоит. Мышқәак рыла ҿыц иҭыжьны еиҭаҭыжьыз, мамзаргьы аиҭарҿыцра зҭахыз ашәҟәқәа алагарҭатә ашколқәа рзыҳәан, мамзаргьы аиҳабыратә классқәа рзыҳәан аԥсуа бызшәа, аԥсуа аԥхьара ашәҟәқәа рызшахоит. Аригь жәаҳәарада ацхыраагӡа дууп. Убри аҟнытә иаанхаз ашкол хәыҷқәа рҟынтәи аҵара аҵароуп, зегь раԥхьаӡа инаргыланы ашәҟәы ахылаԥшра. Избан акәзар, еилаҳкаауазароуп есышықәса ас еиԥш иҟоу хәыда-ԥсада ашәҟәқәа рызшара, ус аџьабаа ду шадбалаз, ари ахарџь дуӡӡагь шахҭынҵо, иахьатәи аамҭазы хәыда-ԥсада иҳаузаргьы ҟалап, аха есышықәса иҳалымшар ҟалап, ҳара ҳхы ҳацкылымԥшыр, ашәҟәқәа ҳархыламԥшыр, убри аҟнытә аҳәара дуӡӡа ҟаҳҵоит, ашәҟәқәа зауз ашкол хәыҷқәа аҭаацәа роума, дара зегь раԥхьаӡа инаргыланы арҵаҩцәагьы ашәҟәқәа ашкол хәыҷқәа ахылаԥшларҭа азыҳәан уи иара иахәҭоу ахҟьоума, иара ашәҟәы аҟны џьара акы анырҵозаргьы, иахьынӡазауа иара карандашала иануҵаргьы, аныхгала ианырхларц азыҳәан, избан акәзар, еилаҳкаалароуп иахьатәи аамҭа азыҳәан ҩышықәса, хышықәса инареиҵамкәа иҳазхароуп иҳауз ашәҟәқәа. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны иазԥхьагәаҭоуп аабатәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа аҵаҩцәа рҵага шәҟәыла реибыҭара. Зеиԥшла 100000 цыра ашәҟәқәа аараны иҟоуп. Урҭгьы хәыда-ԥсада ашколқәа рбиблиотекақәа рҟны ахәыҷқәа ирзыршалоит. Асҭанда Оҭырԥҳа, Сасрыҟәа Гәхаа, Абаза ТВ.